Сүтэрбэт эрэллэр олоҕо итэҕэйэр Култахталар мин эрэнем Эйиэхэ эрэнем мин эрэнем Мин эрэнем Үөһээ халлаан угуйар сырдык тыына Эйигинниин мин көтөмөтө ыраах ыраах Олоҕум эн Тын көҥүллээҥ! Бу манна, бу үтүөкэн дойдуга сүүрбэһис үйэ уһулуччулаах государственнай уонна политическай деятеля Илья Егорович Винокуров, саха биллиилээх бастакы композитора Захар Порфирьевич Винокуров, уус-уран хатыламмат тыл маастара, саха биллиилээх поэта Илья Дохровевич Винокуров чаҕылҕан төрөөбүт үөскээбит түөлбэлэрэ. Ытык сир Хатыҥ Арыы нэһилиэгин бука бары олохтоохторун аатыттан кэлбит ытык мааны ыалдьыттарбытыгар Итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Саха сирин культуратыгар уонна искусствотыгар сүүнэ кылааты киллэрбит Хатыгыр нэһилиэгин айымньылаах артыгар культура үлэһиттэрин уонна театр күннэрин күлүк-чаҕыл күннэринэн итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Үрүҥ куба айыылаах Улуу Эҥсиэли хочотун хатыҥ чараҥ мастардаах Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр бүгүн үөрүүлээх күн, бүгүн дьоллоох күн. Аныгы тутуулаах тупсаҕай бырайыактаах 261 миэстэлээх саҥа таас скульптура улахан дьиэтин бастакы сваятын туруоруу үөрүүлээх күнүгэр кыттыыны ыла кэллилэр Саха Республикатын Ил Түмэн Государственнай Мунньаҕын Хатыҥ Арыы нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии куратора Артур Аркадьевич Коколов. Көпүл Көксеревич Ханчыктаммыт өттүттэстээх тэрилтэ генеральнай директора, биир дойдулаахпыт Александр Тарасович Никифоров. Государственный заказчик служба главный инженера Валерий Николаевич Белорусскай. Намулуха муниципальный тэриллии баһылыга Александр Павлович Атласов. Намулуха муниципальный тэриллии депутаттарын советын председателя Иван Романович Попов. Хатыҥ Арыы нэһилиэгин общественноһа бары ыччата. Айхал айылыытын айылыытынан алса. Аан дойдум иччитэ, аан алахчын эбэ хотуну, сирим дойдум иччилэрэ Сир түннүктэрэ улуу кырдьаҕастар көмүскэ санаалаах хотун илиилэрин үктэнэн тураммын аал уот оттон алгыс этэрбин көҥүллээн диэн сүһүөхтээ бэйэм сүгүрүйэн хоолдьуктаа бэйэм хоҥкуйан көрдөһөн ааттаһан Эн киэн уруккан иитиллэн үөскээбит икки атахтаах иннинэн сирэйдээх айыы дьонноро көхсүттэн тэһииннээх күн оҕолоро кэлэммит бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүтүгэр аал уот оттон алгыс этэрбитин көҥүллээн диэн көрдөстөхпүт буолуохтун. Аал уотум иччитэ бырдьабытык кыырык төбө хатан тэмиэрийэ ааныккан тойон эһэкэйин. туттар кэнсигим, аллараа туттар кэҥэрдиим, маҥан сылгы сиэлинэн күөмэй тутан эрэбин. Үөр-көт күнүм аллай, мичик аллай, Хук! Аалуутун үөһээ тэпсигинэн, үөһээттэн киирээччилэри үрэйэ тур, аллараа тэрчигинэн алларааттан тахсааччылары утары тур, орто тэрчигинэн ортоттон тахсааччылары утары тур. Аарбаҕа устун айхалланан түспүт, түөрт муннук устун тускулланан киирбит, айыы алгыһа холбоон Остуол аайы түһэн, орон аайы олохсуйан дэлийэ турар. Үөр-көт, күлүм аллай, мичик аллай. Хук! Туску, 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 Уруй туску бу олохтун кэскиллэргит кэҥэтин Уруйдаргыт уулаттын дьоллоох олох кыымаһа түстүн Уруй туску бу олохтун Туску, туску, туску. Уруй айхал! Айхал Мичил! Туску! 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 Улуу дойдубут үрдүнэн уһун уйгу олохтоннун, кэтит дойдубут үрдүнэн быйаҥ түһүлгэ тэрилиннин, кэнэҕэһин тухары кэскил буоллун, алгыс баһа сыланнын, Уруй олохтоннун! Уруй Айхал! Уруй Тускол! Айхал Мичил! Үтүө кэрэ күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым. Биһиги бу түгэни хатыҥ арыылар 12 сыл кэтэспиппит. 2005 сылтан бу Хатыҥырыы нэһилиэгин хаан улахан нэһилиэнньэтэ, Аппааны нэһилиэнньэтэ кулууба оһох олоробут. Хас да көлүөнэ таҥасы диэни билбэккэ улааттылар. Ону бу биһиги улуу киһилээх буоламмыт уһулуччулаах политическай государственный деятель Илья Егорович Винокуров баар буолан, бу ааспыт сылга 120 сааһын туолуутугар правительство таһымыгар оргкомитет тэриллэн, былаан ылыллан, үлэ-хамнас баран, бу бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги бу бастакы сабаайаны туруораары муһуннубут. Бу культура киинэ тутулларыгар Биһиэхэ күүс-көмө буоллулар. Бастатан туран, биһи биир дойдулаахпыт Ил Түмэн депутата Алексей Ильич Еремеев. Бу проекта света документация экспертизатын аһарарбытыгар нар хаччы крымчык дьэ. Онно Балайда хуманнан биһиэхэ бу биир дойдулаахпыт Александр Тарасович Никифоров көмөлөспүтэ. Маны таһынан биһиги правительство председателя Данчикова Галина Никентьевна ол хаҕана аппараты правительство уонна баһылык аппаратын салайа Юрий Степанович Куприянов Бу кинилэр быһаччы маннык туруорсууларынан быһаччы үлэбитинэн Юрий Степанович оргкомитет председателинэн үлэлээн кэлбитэ. Бу тэрээһин бу буоларыгар бу маннык объект олоххо киирэригэр төһүү күүс буолбута. Олох хайаан да билиэтэ этиэхпин наада, туох да пиар игин буолбатах. Бу республикатааҕы Единая Россия олох күүскэ көмөлөспүттэрэ. Онон бу партияҕа биһиги махталбыт улахан буолуохтаах. Күүс көмө буолбута биһиги кураторбыт, Нам улууһун куратора Сардана Михайлова Гурьева. Билигин аукцион буолла, подрядчик билилиннэ, заказчик, служба заказчика республиканскай. Билигин кинилэр үлэни-хамнаһы ыытыахтара. Онон оттон биир дойдулаахтарбын ыра санаабыт олоххо киирэн эрэринэн ититик синник эҕэрдэлиибин. Тыл бэриллэр Саха Республикатын Ил Түмэн Государственнай Мунньаҕын депутатыгар Алексей Ильич Еремеевка. Василий Александр Павлович, Юрий Иннокентьевич, күндү ыалдьыттар, күндү бүт дойдулаахтарым, Вапаны нэһилиэгин олохтоохторо. Бастатан туран бэйэм ааппыттан итиитик истинник эһиэхэ бу үөрүүлээх күммүт үүммүтүнэн наһаа үөрэн туран, долгуйан туран эҕэрдэлиирбин көҥүллэн. Бу бу да этиэм хуоҕа бу объект тутуллара диэн оттон Бэйэҕит историятын бэккэ диэн билэ сылдьаҕыт. Мин көрдөһүөм этэ генеральнай подрядчиктан бу эбийиэги сүрдээх үчүгэйдик, качественнайдык, бэйэҕит эбийиэккит, бэйэҕит дойдугут курдук санааҥҥыт тутаргытыгар нэһилиэк дьоно-сэргэтэ общество төһө даҕаны доверяйдаабыппыт үрдүнэн син биир доверяй да проверяй диэн нууччаларга өс хоһооно баар. Онно гынаҥҥыт общественных контрол тэрийэҥҥит, общественнай комиссия оҥороҥҥут, бу подрядчигы кытта эйэ-дэмнээхтик бииргэ үлэлээҥҥит, кинилэртэн сөптөөх үлэни ирдээҥҥит, бу үйэлэргэ тутуллар биһиги кулууппут үрдүк хаачыстыбалаах уонна өр сылларга биһини үөдэ турарын курдук уонна дьэндэйэн таххарыгар күүскүтүн уоххутун бары түмэргитигэр манна Хатыҥ Арыы холкуоска өр сылларга үлэлээбит тутуу дьоно эмиэ бэйэҕит уопуккутун, билиигитин-көрүүгүтүн маннык кыттыһаҥҥыт кинилэргэ сүбэ-ама буолан, наада буоллаҕына алаадьыннан да күндүлээн, күөгэйи аҕалаҥҥыт дьоҥҥутугар тутааччыларга киһилии сыһыаннаһан уонна кинилэртэн сөптөөх үлэни ирдээтэххитинэ, бу объект үрдээх үчүгэй качестволаах буолуо диэмин эрэнэбин. Маны биһи биири өйдүөх тустаахпыт намнар уонна чуолаан бу Хатыҥ Арыы нэһилиэгин олохтоохторо билигин республикабытыгар биһиги махтаныахтаахпыт. Тоҕо диэтэргин культура объектара республика үрдүнэн тутуллубакка тураллар. Кинилэр билигин үп-харчы кырыымчык буолан үксүнэн биһи доруобуйа харыстабылын объектарыгар бу хаарбах дьиэлээх аварийное ветхое жилье диэн нууччалыы ааттыыллар. Ол онно Москваттан кэлэр үпкэ-харчыга биһи софинансирование быһыытынан онно улахан үбү уура олоробут. Уонна ити детсадтары кытта оскуолалары тутааһыҥҥа биһиги бу республика улахан болҕомтотун уура олорор. Инньэ гынан бу культура объектара тутуллууларыгар пока улахан болҕомто ууруллубакка турар. Ол гынан баран бу Аппааны нэһилиэгэр билигин инвестиционнай программаҕа ыйылла сылдьар соҕотох объект буолар. Онон биһиги киэҥ туттуохтаахпыт, тоҕо өйдөргүн ити баалыккыт бэлиэтээн аһарбытын курдук, биһи биир улуу убайдаахпыт Илья Егорович Винокуров диэн кини аатын туһанаммыт, бу нэһилиэктэн кини төрөөбүт, үөскээбит буолан, кини биһиэхэ күүс-көмө буолан туруорсарбытыгар улахан оруолу оонньоото диэн биһиги наар өйдүү саныы сылдьыахтаахпыт. Уонна оттон төһө да өллөр, анараа дойдуга сылдьар дьонугар-сэргэтигэр билигин даҕаны көмөлөһө сылдьар диэн биһиги махтаныахтаахпыт киниэхэ. Уонна оттон ити былырыын баччаларга этиэм этэ Галина Никитина Данчикова диэн оччотооҕу правительство бэрэссэдээтэлэ манна праймериз буолаары турдаҕына ити биир ньыгыл политическай партия праймериһы ыытыллаары турда манна кэлбитин өйдүүргүт буолуо. Онон да биһиги сүрдээҕин диэн киниэхэ туруорсубуппут бу объект тутуллуохтаах. Бу объегы дьон сэргэ кэтэһэр. Хатын Арыы нэһилиэгэ онно сүрдээҕин үчүгэйдик куоластыахтара, эппиэттэһиэхтэрэ диэн биһи бэйэбит тылбытын биэрбиппит. Онтукпут туолан эрэттэн сүрдээҕин үөрэбин уонна кини төһө даҕаны Государственнай Дума депутатынан талыллан, председателиттэн уурайан барбытын үрдүнэн былырыын ноль хаччы турар эбит буоллаҕына, ону туруорсан-туруорсан биир мөлүйүөнү биһиги строчка аһаммыт, ол аата буоллаҕына үлэтэ хаҕаланар диэн правительство өттүттэн обязательство ылынан долгосрочный контрагы баттаһарыгар биһиэхэ төрүт буолбута. Ол контракт быһыытынан баттаһан билигин бу тэрилтэ үлэтин хаҕалаары турар. Мантан иннеттон биһиги бу үлэ-хамнас ситиһиилээхтик бардын диэн баҕарабыт. Биһиги түмүттэн ыалбыт санааччыбыт подрядчигы кытта вовремя үбүн-харчытын көрдөрөммүт табыллар буоллаҕына аҥаарын быйыл сыл түмүгүнэн уонна эһиил полностью контракт быһыытынан төлөһөммүт аны этэҥҥэ олороммут бу объект үлэҕэ киириитигэр маннык үөрүүлээхтик устарбытыгар түргэн соҕустук баҕарабын мин. Дьолу-оргуну барытыгар хаас кэлбит Тыл бэриллэр Саха Республикатын гражданскай общество институттарын сайдыытыгар министригэр, Намолуһун кураторыгар Сардана Михайловна Гурьева. Убаастабыллаах Юрий Иннокентьевич, Александр Павлович, Алексей Ильич ыалдьыттар, Аппааны нэһилиэгин олохтоохторо, Нам улууһун ытык-мааны дьоно, эһигини бүгүҥҥү өрөгөйдөөх күнүнэн маннык культурнай киин бастакы сваята түһэринэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Этиэхпин баҕарабын, бу республикабыт биһиги сайдыы уһулунан баран иһэрин бу бигэ бэлиэтэ буолар. Юрий Иннокентьевич эппитин курдук, улуу саха норуотун уола Илья Егорович Винокуров уонна бу быйылгы кинини кытта олус табаарыстаспыт, өр сылларга алтыспыт уонна Максим Кирович Аммосов дьиэ кэргэнигэр бу Илья Егорович бэйэтэ үрэҕинэн-быарынан көмөлөспүт бу Максим Кирович Аммосов икки чулуу уолаттарбыт юбилейдара ыкса ситимнээхтэрэ эмиэ сөптөөх суолтаны биэрдилэр диэххэ наада. Онон бу былаас өттүттэн, нэһилиэнньэ өттүттэн, общественность өттүттэн бары бииргэ сылдьар буоллахпытына биһиги кыайыылаах-хотуулаах буолабыт. Биһиги бэккэ диэн билэбит бу төһө улуус салалтата, нэһилиэк салалтата уонна бу нэһилиэк олохтоохторо бары бииргэ бу боппуруоһу элбэхтик туруорсубуттара. Уонна норуот представителлэрэ, депутаттар эмиэ бу боппуруостарга ыкса ылсыһан бу республикабыт Ил Дархана Егор Афанасьевич Борисов өйөөбүтэ бу бэлиэтэ буолар. Онон этиэхпин баҕарабын бу общественнай хамсааһын диэн улахан күүс буолар. Быйыл ол хаччыта даҕаны биллибэккэ биллибэт даҕаны бириэмэтигэр холобура бу биһиги турар бу билиҥҥи сирбитигэр уоппутугар манна нэһилиэнньэ өттүттэн общественнай үлэлэр элбэх барбыттара. Онон манна бу паапалар бары бааллар эр дьоннор кинилэр бу нэһилиэк баһылыгын общественнай сүбэтин ылынан бары общественнай үлэнэн бэйэлэрин улахан массыыналарынан бу буор таһаннар этэргэ дылы бэйэлэрин бу күүстэрин-уохтарын манна эмиэ киллэрбиттэрэ. Онон этиэхпин баҕарабын, кырдьык даҕаны бу биһиги дойдубутугар патриот буоллахпытына, биһиги инники сайдыылаах буолуохпут диэн. Онон быйылгы Максим Кирович Аммосов юбилейа бу Илья Егорович Винокуров юбилейын кытта ыксы ситимнээх буоларынан уонна кырдьык даҕаны бу сөптөөх планнар туолалларын бэлиэтэ. Онон бу маннык улахан объект олоххо киирэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлэбин. Эҕэрдэлиибин, ону да киһи үлэлээх буоллаҕына дьоллоох буолар дьолу-соргуну. Тыл бэриллэр Саха Республикатын тутууга государственный заказтыыр служба главный инженеригар Валерий Николаевич Белорусскайга. Убастабыллаах Хатыҥ-Арыы олохтоохторо Александр Павлович Юрий Андреевич бастакы сыбаайа түһэринэн итиитик истиҥник барытын эҕэрдэлиибин. Кылгастык эттэххэ сыбаайа түһүүтүн үлэтэ апрель ыйынан бүтүөҕэ диэн этэбит график быһыытынан уонна быйылгы дьыллаахха каркааһа каркааһын бүтэрэр эмиэ былаанныыбыт. Уонна эһиилги эһиил 2010 сылга үлэҕэ киирэрин ситиһиэхтээхпит. Тыл бэриллэр Саха Республикатын архитектураҕа уонна тутууга министерствотын бастакы солбуйааччытыгар Павел Анатольевич Аргуновка. Эҕэрдэ тыл бэриллэр Намулуха муниципальнай тэриллии баһылыгар Александр Павлович Атласовка. Үтүө күнүнэн Хатын Ырыы нэһилиэгин олохтоохторо, ыҥырыылаах ыалдьыттар, убастабыллаах Юрий Никитичевич, Сардаана Михайловна, Алексей Ильич, эһигитини барыгытын бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн уһун кэмнэргэ ыра оҥостубут объекпыт Хатын Ырыы нэһилиэгэр Бу культура киинэ тутуута хаҕаламмытынан Нам улууһун дьаһалтатын аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан барыгытын итиити истинник ардилиппин көҥүллээн. Кырдьык даҕаны биһиги улуу дьоннорбут Илья Винокуров, Максим Кириллович Аммосов курдук дьоннордоох буоламмыт бу маннык улахан тутуулар, кинилэр үтүөлэрэ бу күн бүгүҥҥэ дылы дьайа сылдьалларыттан биһиги үөрэбит Уонна этиэм этэ, биһиги эмиэ бу улуу дьоннорбутун аатын үйэтитиигэ эмиэ үлэлиэх тустаахпыт. Ити Юрий Никитьевич этэн аһарбытын курдук, биһиги государственный политический, политический деятельбит Илья Юрьевич Винокуров ааспыт сылга бу 120 сылын бэлиэтээтибит. Ол чэрчитинэн бу объект перечеҥҥэ киирэн, спиһэккэ киирэн, былааҥҥа киирэн бу тутуута саҕаланан эрэр. Биһиги этиэх тустаахпыт бу Илья Ильич Винокуров аатын үйэтитиигэ билигин бу Хатын Арыы нэһилиэгин дьаһалтата, улуус дьаһалтата республика эмиэ болҕомто уурар. Ол курдук кини аатын үйэтитиигэ билигин памятниктар, сквердэр тутулуннулар. Быйыл биһиги Дьокуускай куоракка эмиэ Илья Ильич Винокуровпыт памятнигын, бронзаттан кутуллубут памятнигын туруоруохтаахпыт. Основной каркаһа барыта оҥоһулунна. Аны күһүн Дьокуускай куоракка эмиэ туруорардыы былаанныыбыт. Быйыл Максим Кириллович Томосов юбилейдаах ыла. Ол чэрчитинэн эмиэ элбэх үлэ барар. Онуттан мин этиэм этэ, биһиги бүгүн бу манна туран махтаныах тустаахпыт. Бу ааспыт сылларга правительство председателинэн үлэлээбит Галина Никитична Данчиковаҕа бу былырыын баччаларга эмиэ кэлэ сылдьыбыта уонна оргкомитет председателигэр Юрий Степанович Куприяновка Именно бу дьоннорбут баар буоланнар, биһиги туруорсуубутун ылынаннар, бу спиһэккэ киллэрэннэр, үллээтилэр-хамсаатылар уонна оттон түгэнинэн туһанан биһи депутаттарбытыгар чуолаан Алексей Ильичкэ, кураторбытыгар Сардаана Михайловнаҕа бараларыгар дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Уонна этиэм этэ, бу Бэссек генеральный директор салайааччытыгар Георгий Николаевичка төһө кыалларынан быйыл каркааһын бүтэрэн основной тепловой контурун бүтэрэммит аны күһүн бу маны депутаппыт Алексей Ильич эмиэ подтверди гыныаҕа аны күһүн эмиэ корректировкаҕа киллэрэммит үп-харчы көрдөрө сатыахпыт онон эмиэ эһигиттэн тутулуктаах төһө быйыл улахан объему оҥоробут даҕаны кэлэр сылга онтукпут күүстээх буолуо уонна түргээтиэ дии саныыбын. Барыгытыгар бүгүҥҥү үөрүүлээх күннэн өссө төгүл итии истиҥ эҕэрдэ буоллун уонна бу культурнай кииммит тутуллан киирдин. Нэһилиэк, улуус социальнай экономическай сайдыытыгар бу объекпыт эмиэ бэйэтин кылаатын киллэриэ туруо дии саныыбын. Барыгытыгар баһыы болар. Тыл бэриллэр Намылыха муниципальнай тэриллии депутаттарын советын председателигэр Иван Романович Поповка. Үтүө күнүнэн убастабыллаах Аппааны нэһилиэгин олохтоохторо, ытыктабыллаах Сардаана Михайловна, Алексей Ильич, манна кэлбит бука бары ыҥырыылаах ыалдьыттар, эһигини эмиэ бука барыгытын бу нэһилиэк олохтоохторун Юрий Кентьевини эһэрэйдээн Бу маннык үөрүүлээх күнүнэн Нам улууһун депутаттарын сэбиэтин аатыттан, тус бэйэм ааппыттан уонна Биир ньыгыл Россия Намнааҕы халаатын аатыттан ититик истинник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Чахчы даҕаны бу кырдьык Юрий Кентьевич эппитин курдук уһун өр кэмнэргэ кэтэһиллибит бу баҕа санаа бүгүн олоххо киирэрэ бастакы сваята түһэн эрэр диэх наада оттон биһиги манна бары үөрэн-көтөн тураммыт бүгүҥҥү күҥҥэ махтанар тустаахпыт бу үлэ-хамнаска туох баар кыттыспыт дьоммутугар, биһиги республикабыт Ил Дарханыгар, биһиги правительствобытыгар, Госдума депутатыгар уонна биллэн туран бу маны түгэнинэн туһанан Алексей Ильич Еремеевка кини бу Биир ньыгыл Россия партия Ил Түмэҥҥэ фракциятын халайааччытынан үлэлии сылдьар уонна биллэн туран партиябыт республикатааҕы халалтатыгар Ноговицын Александр Александровичка бу кабарларыгар махтанабыт оннуттан бу барыта уопсай нэһилиэк дьоно-сэргэтэ чахчы баҕа санаатын күүһэ олоххо киирэн эрэр бу бары иһи түмсэҥҥит баһылыккыт тыла түмсэн общественность түмсэн бары биир санааҕа кэлэҥҥит бу араас хайысханан барытынан үлэлэһэҥҥит бу үлэ олоххо киирэн эрэриттэн үрдээҕин үөрэбит онтон ити бары этиллибиккэ барытыгар кыттыһан тураммын бу сыбаайа этэргэ дылы чиҥ буоллун хаһан да хамсаабатын оннуттан манна иһиттэрэн барыта бу дьиэбит культурабыт киинэ. Аппаары нэһилиэгин хатын муниципальное образование нэһилиэктэрин барытын түмэн биһиги бу билиҥҥи да турукка бу Хатыҥ Арыы нэһилиэгэ культура өттүтүгэр үрдэ үрдүк таһымҥа сылдьар, өссө үрдүк таһымҥа таххарыгар дьон культурнай сынньалаҥы ыларыгар, ыччат досуктаах буоларыгар үрдээх үчүгэй үлэ барыаҕа диэн. Оннуттан бүгүн эмиэ манна үөрэн долгуйан туран Саргылана Даниловнаны эмиэ эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Бу хаамай үөрэ-көтөр киһи этэргэ киниттэн манна үрдээн үллэһэн баһылыын кытта бииргэ сылдьаннар үрдээх өрбөх үлэни ыыттылар. Онон бу дьиэбит ити заказчик эппитин курдук эһиил баччаларга оттон эһиил баччаларга бастаан 18 сылга бүтэн манна ырыа үҥкүү дорҕооно дьиэрин дьиэрэйэрин туһугар онто бука барыгытыгар кытаанах доруобуйаны ыра санаабыт туолан эрэннэн итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Эҕэрдэ тыл бэриллэр Копир Техсервис хааччахтаммыт эппиэттэстээх тэрилтэ генеральнай директорыгар Александр Тарасович Никифоровка биир дойдулаахпытыгар Бастабыллаах биир дойдулаахтарым, күндү бииргэ үөрэммит кыргыттарым, уолаттарым, учууталларым, биһигиттэн бу анаан көрдөххө, 72 сыллаах эргэ клубка үҥкүүлээбит дьон биһи буолуо. Онон оттон бу быйыл биһи оскуоланы бүтэрбиппит төрдүөн биэс сыла буолар эбит, уже номнуо. Бу анаан көрдөххө, конечно, эдэр сылдьан бу Данил Настята эбэдиссэйдиир эрдэҕинэ клубка уоран киирэ сатаан киинэ таанса киирэ сатаан мөҕөллөрбүт элбэх этэ. Билигин кыыһа сэбиэдиссэй буолан бу саҥа клуб тутулларыгар свайата хаайыллар күнүгэр тахсан туран күндү биир дойдулаахтарбын бу клубпут чөл олох нэһилиэктэри клуба суох олорботтор диэн туруорсуох эмиэ эбитэ. ЖОС диэн активнай политиканан былырыын бу уурааҕыланаҥҥыт ити күөх дьаһайар куһаҕан ууну иһимэн диэн этэн туран клубпут тутулуннаҕына өссө үчүгэй олох хааланыа диэн эрэнэн иһиэххэ өссө эҕэрдэбин ыытабын уонна оттон Шторов аҕана оскуолабыт тутуллубута барыһа аҕана өйдөбүнньүк курдук клуб тутуллан хаалыа диэн эрэнэ санаан туран бу Бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ! Күндү Хатыҥырын иһин олохтоохторо быйыл 2017 сылга Саха сирин бастакы композитора Захар Прокопьевич Винокуров 95 сааһын туолар. Эҕэрдэ тыл бэриллэр. СССР-ка иккис төгүрүн ытыллыбыт 1954 сыллаахха уус-уран Самодельность фестивалыгар Саха сириттэн бастакыннан кыттыбыт Хатыҥыр нэһилиэгин ытык киһитэ, сцена спорт ветерана Герасим Афанасьевич Марков. Туартар. Бүгүн биһиэ үрдэ үөрүүлээх күн. Быйыл тоҕуһуон, төрөөбүтэ 95 сыла буолбут Үтүөкэннээх киһибит, үтүөкэннээх үчүгэй киһи сүрэҕиттэн сүппэт ырыалары айбыт биир дойдулаахпыт композитор Захар Винокуров 1905 сыллаахха манна биһиэхэ ырыа уонна үҥкүү ансаамбыла диэни тэрийбитэ. Ол ансаамбыл бэйэтин кэмигэр Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн улаханнык биллибитэ, урук бастыннар кэккэлиэр иһиллибитэ. Ол ансаамбылга кыттыбыт кырдьаҕас ансаамбыл кыттыылаахтарын аатыттан мин бу култуура киинин туруорсубут, бырайыактаабыт уонна ону өйөөн барытын ылыммыт култуурабыт култуурабыт министригэр Ил Түмэҥҥэ, Ил Дархаҥҥа биһиги барҕа махталбытын тиэрдэбит. Биһиги бу кииммит сүрдээх кэрэ көстүүлээх буоларыгар баҕарабыт. Дэлэҕэ эппэттэр кэрэ көстүү аан дойдуну аллерхайтан быыһыаҕа диэн. Уонна Захар Винокуров төрөөбүтэ 100 сылыгар бу культурабыт киинин иннигэр кини памятнига турарыгар баҕарабыт биһи кырдьаҕастар. Үөрүҥ-көтүҥ! Тыл бэриллэр Хатыҥыр нэһилиэгэ муниципальнай тэрилии кураторыгар Артур Аркадьевич Хохоловка. Здравствуйте, уважаемые. Жители Хатынарынского наслега, село Опаны, земляки. В этот знаменательный день, когда закладывается первая свая того клуба, над которым мы с Юрием Иннокентьевичем очень долго рассуждали, когда же мы сможем все вместе, привлекая и правительство, и госсобрание, и специалистов министерств, выбить деньги. Получилось даже с очень большая благодарность спонсорской помощи. С такими талантами, как у Юрия Иннокентьевича, с поддержкой Александра Павловича, я считаю, что такие объекты будут строиться не в первый раз и не в последний раз. У вас уже есть большой опыт по застройке молодежного квартала. Этот клуб должен быть построен для детей в первую очередь, именно для них, для нашего будущего. Проводится государственная политика, работает правительство, работают депутаты Госсобрания. Поздравляю вас всех! Закладка первой сваи того клуба, который все мы ждали долго. Матвеевка. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах Хатыҥ Арыы нэһилиэгин олохтоохторо, убаастабыллаах ыалдьыттар, эһигини барыгытын бу бастакы хаваайа түһэн үлэ аҕаламмытынан ис сүрэхтэн ититик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Этиэм этэ бу үлэ үрдээх тэтимнээхтик саҕаланан эрэр, ол курдук тэтиммитин ыһыктыбакка биһиги эһиил манна тупсаҕай тутуулаах кулууп дьиэтин лентатын быһарбытыгар баҕарабыт бары. Уонна заказчик, олохтоох нэһилиэнньэ, подрядчик бары бэйэ-бэйэбитин итэҕэйсэн, биир өйүнэн-санаанан салайтаран үлэлиэхэйин, оччоҕуна барыта табыллааччы. Онно бэйэбит өттүбүтүттэн туох баар күүспүтүн, кыахпытын, сатабылбытын ууран туран бу объект үчүгэй, тупсаҕай тутуулаах буоларыгар туохпутун барытын ууран туран үлэлиэхпит диэн эрэннэрэбин. Барыгытын саас кэлбитинэн эҕэрдэлиибин, үчүгэй күнүммүтүнэн. Оҥкула турарын ытыс тыаһынан көрсөҕүн! Бастакы сыбаайбыт үйэ оостугурдан Хатыгырын нэһилиэгэр бу курдук түмсүүлээх, бу курдук культура, духовность киинэ буолар дьиэбитигэр уруй туску буоллун! Ура! Улуу дойдубут үрдүнэн, уһун уйгу олохтоннун, кэтит дойдубут үрдүнэн быйаҥ түһүлгэ тэрилиннин үйэҕэс тухары туруору туттун, туску туһайылыннын мисин билистиин, үүнүү сайдыы киинэ буола туруохтун! Уруй! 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 Улахан тутуу саҕаланар. Тохтоло суох ытыллар бэлиэтин символическай түгэнин толорорго ыҥырыллаллар. Хатыгыр нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыга Юрий Иннокентьевич Слепцов, Саха Республикатын Ил Түмэн Государственнай Мунньаҕын депутата Алексей Ильич Шеремеев Политическай түгэн аныгылыы тутуу сиэринэн Тутуллан истин тохтоло суохтук дэндэрин истин күннэтэ аҕыйах Дьылынан кэминэн манна Хатыҥыр нэһилиэгин киин түһүлгэтэ сырдык уораҕай саада барытын үөрэ-көтө аанын арыйан көрүстүн, орой туску үйэ туруохтун! Хардатыл бэриллэр Хатыҥыр Биһиги кэтэһиилээх. Эбийиэкпит бастакы свайата турбутунан ис сүрэхпиттэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Оттон биһи биһи бары бэккэ билэбит диэ норуот күүһэ көмүөл күүһэ диэн. Бу эбийиэк үлэтэ аҕаланарыгар аан бастаан биһиги нэһилиэк суоппардара, биһиги нэһилиэк дьоно-сэргэтэ марафон оҥороммут Хаччы хомуйаммыт, көрүүчү атыылаһаммыт, туомардарбытынан 2100 куб кумах тастарбыппыт. Бу үтүө дьыала чэрчитинэн диэн. Онон бу объект тутуутугар билигин Георгий Николаевич эппитин курдук улуус дьаһалтата, нэһилиэк дьаһалтата, правительство, Ил Түмэн депутаттара Бары бииргэ түмсүүлээх буоламмыт бу объект тутуута олоххо киирдэ. Онон барыларыгар өссө төгүл улахан махталбытын тиэрдиэхэйиҥ, таһынан биэриэхэйиҥ. Бу объект тутуутугар мин эрэнэбин, биһиги эмиэ түмсүүлээх буолуохпут уонна наада буоллаҕына тахсаммыт күүскэ субуотунньуктуохпут, Наада буоллаҕына тахаммыт үлэлиэхпит, подрядчикка күүс-көмө булуохпут, уопсай биир тылынан заказчигы, подрядчигы кытта үлэлиэхпит диэн эрэннэрэбин. Өссө төгүл улахан бырааһынньыгынан! Эт харахпытынан көрөн, астынан туран, уруйдуохайын, тускуллуохайын, ытыс тохсуттаһынан, ура! Уопсай хаартыскаҕа түһүү, үөрүүлээх түгэн история киирэр. Наммыт улууһугар биир бастыҥ сырдык уораҕай культура киинэ Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр ура! Барыгытын маннык үөрүүлээх түгэни история киллэрэн 2017 сыл Бу сыстан сыырбаҕы суруйар. Олон кытары сүүрбэҕи суруйар. Үөрэнэ-көтөнө тураммыт Дьоллоох буолан дьоннорум Кулууп бүтэригэр Үөрэнэ-көтөнө тураммыт Бары айхалы диэҕин Чэйиҥ эрэ сэбэрдэр Чэпчэкитик туттунан Тэхтир сиртэн тэйэммит Очор сиртэн оҕустарын Ойолоон биэриэҕиҥ, оһон биэриэҕиҥ, оһуокайдар оһуокай, эйэкэйдэр эйэкэй, эйэкэйдэр. Махтала буоллун доҕоттор, Уруй буоллун оһуохайга, Айхал буоллун эһиэхэ, Илин кэлин өттүбэр Кынат буолбут дьоннорбор Махтал буоллун доҕоттор Баһылыктар барахсаттар Баһан элбэх барыбаны Махтал этэбит Этэҥҥэ сылдьаҥҥыт Дьоһун мааны буолуҥ Айхал буоллун сэгэрдэр Уруй буоллун аҕайга Айхал буоллун эриэхэ Уруй! Айхал! Мичил! Доо! Ытыскытын тааныман үөрэнэн Тихон Тихонович, бу бүгүҥҥү күн туһунан эн санаан? Дьэ бу бүгүҥҥү күн биһиэхэ Хатын Арыы нэһилиэгэр үчүгэй бырааһынньык буолла. Ол курдук биһиэхэ кэтэһэн кэтэһэн бастакы кулууппут сыбаайата түспүтүгэр бар дьон үөрэн-көтөн мустан көрүстүбүт. Манна биһиэхэ улахан көмөнү то нэһилиэкпит баһылыга Юрий Никитич оҥордо уонна нэһилиэк депутаттара, улуу депутаттара, Ил Түмэн депутаттара элбэх көмөнү оҥороннор биһи бүгүн курдук үрдүк үөрүүлээх күҥҥэ мустаммыт үөрэн-көтөн эҕэрдэлэһэ сылдьабыт. Бу үөрүүлээх күҥҥэ сыбаайата түспүтүнэн ити истиҥ эҕэрдэ буолбут. Эдэр ыччат аатыттан биһиги кэлэр кэнэҕэски ыччаттарбытыгар, биһи оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр саҥа кулууп тутулларынан олох улахан үөрүү биһиэхэ өр да өр кэтэспит дьоҥҥо саамай улахан улахан үөрүү буолла. Онон өссө даҕаны инникитин бу кулууппут тутуллан бүтэн, онно киирэн үөрэ-көтө үҥкүүлээн, ыллаан-туойан сылдьарбытыгар.